Šeta čovjek pored neke bare, kad žaba skoči pred njega i progovori: "Ako me poljubiš, pretvorit ću se u prekrasnu princezu." Čovjek joj priđe, uzme je i stavi u džep. Žaba opet progovori: "Alo bre, zar mi nisi čuo? Ako me poljubiš, pretvorit ću se u prekrasnu princezu." Čovjek izvadi žabu iz džepa, pogleda je, nasmiši se i vrati je nazad u džep. Sada žaba, već sva očajna, progovori: "Ako me poljubiš, pretvorit ću se u prekrasnu princezu, bit ću s tobom koliko god želiš i radit ću sve što poželiš." Čovjek opet izvadi žabu, ponovo se nasmiši i vrati je nazad u džep. Žaba će na to: "Dobro bre, pa u čemu je problem? Rekla sam ti da ću se pretvoriti u prekrasnu princezu, bit ću s tobom koliko god želiš i radit ću sve što poželiš. Zašto onda nećeš da me poljubiš?" Čovjek odgovori: "U današnje vrijeme sve su devojke princeze, ali imati žabu koja priča je jedinstveno i svi ortaci u kladionici bit će ljubomorni."